Sinlung Hills Council in Thlanna masabera vo in khan bial so pahnia boruak muan tak noya mi puiten vote an thlak Mizoram Larsap Thar PPS Sridharan Pillai chu vo in khan rinom na thu tiam tira laklu ani a state puitlinga Mizoram hlan kai ani nuwa Larsap somni pakhat na ani Sibai ule tuna chanchin kim changzokin Sinlung Hills Council in Thlanna masabera vo in khan bial so pahnia boruak muan tak noya mi puiten vote an thlak Mizoram Sarkar le HPCD 10 nikum April thla a in remna anzia nuwa Sinlung Hills Development Council SHDC to Sinlung Hills Council a hlan kai ani a Sinlung Hills Council interim period to thali po sei ani nuwa tun thlani riat hian ahun atop to dona wangin in thlanpui hi State Election Commission chuan abwat sei ani Bia som pania hian khosom thum pariat a oma polling station som thum pariata mi puiten zingdar sari atangin thuang takin vote an thlaka vote thlak khar hun tlaidar lia khan sakordai le phwai buang ti lo bialdanga te chuan vote thlak zo manani a vote la hi za asom sari chuang tling turangai ani Bia som pahni chu hian candidate somli pahni an oma rorel lai MNF le HPC te an tang dun dona MNF in bial saria candidate da in abak bial panga a HPC le anthurwal puiten independent angin candidate anda a Congress party chuan bial paruka candidate da in bial thren khata independent candidate an thlopa ZPM chuan independent candidate pali an thlobok recognized party ang chuan MNF in candidate pasari Congress in candidate paruk BJP le NPP in pani VV le HPC in candidate pakhat anneya independent candidate somni pali an omane Sinlung Hills Council in Thlan masabera hian party te an campaign ngor hle a tuivol bial tu pulal chandamaral te MNF Sarkara Education Minister chuan sakordai a omchila Zonet Palayin sakordai North akomna a MNF le HPC tangdun chuan ne na anchan ngei arin thuasoi Enge puchante in beisedan le hibial som pania Sinlung Hills Council in Thlan pui masaberania rorel lai in nia enge in beisedan le Pathian zara kan beisei sang viau maya Sinlung Hills Council masaber hi MNF HPC tangdonin sakana kan sim ngei kan beisei Heti lai hian eptula matangin Congress party shwai tu tuivol bial tu MLA lui puarel pian moya po in vote thlak hi a omchila new ver veka zonet palayin akomna a rorel lai MNF party antran na satdan enin anbe sei ayin andin hun athadon nia angai thu asoi tuna hian new vervek polling station a kanum meka kabulami hi XMLA le helai bial lo nei to tu te tin MPCC Executive Committee atel mek puarel pian moy ania enge kaputun truma hianin Sinlung Hills Council in Thlanna masaber kan han nei mek ania enge in party hian beisei nei le tun trumin than tura hian keni chon beisei na kan nei sang khop maya a chan chu kan thalo hle kan rian lai hian minister paruk velin chief minister ho mewin anon be nia chu wa chon thalo viau kan ngai la khan kan lo thaviau mai di ti ka riata chu wa chonin pathian le me puizara lotin na kan nei theirek karing hebial ruk kan bial chunga bia hian Sinlung Hills Council in Thlanna masebera hian harsat na lian tham om lovin mi puiten tuang takin vote an thlaka zo huna returning officer puwanal tran puya chuan an biala vote la za somriat vel atlin phak abe seiti asoi puchan puyeng tengin nge voina hian vote thlak hi engzat nge in beiseya indin muntin aborok heral mon omem borok hiral mon om khomaya tugin zingdar kommalam pang thlengkhan vote za somruk chuang zo mun hen tlato a tin palsang apo vote atla tha leti report kan donga kan bepop lutuk thailo na in ti chuan zo mun le palsang polling station hi vote lak thana berni tir kan tuma za somriat chuang chu tlangai tura kan beisei Hey in Thlanna a hian sakordai North sai phai le tring hun bial te chu bial ngai nom zwal tura ngai zinga antela sakordai North a hian chief executive member nilai lalthamwana mar chu Congress candidate pulal ramwan puyale independent ta chu to VCP nilai puarlal fakzwala te paka puro shinga tenen anin beya council chairman nilai pulal malsoma darngon chu HPCD general secretary lui Congress candidate Darlian Sang Ralsun puwanlal luale puro re latenen tring hun biala anin bei bokani sai phei biala chuan
Mar Helpola Deputy Army Chief Nitrin Pubiak Nunga chu HPC le MNF Trangdunin and candidate Congress candidate VC Vice President Nibok Puram Hlunabaka BJP candidate PHA Laldonglianele Pulal Oi Thangatenen Anin Kinga Mar Shwai tu te zinga mi MLA candidate Lui Pulal Ven Hima Mar chu HPC le MNF Trangdun candidate in Swangpuilon Biala Adinga Sinlung Hills Council member Nilai Pulal Rembrata Varte chu HPC le MNF Trangdun in Sakordai South Biala Andin Tir Bokane in Tlannahi ballot paper mga neyani a Bauruak Amuan Omin kum upalam tepo in Pur takin vote an tlaka Zohun Kwa a Pivandal Thangi kum zapani mi chu vote tlak zinga shat theichina a upa berane ni sela kapiti hian vote thak turin engtin ngei kaldan le hei ila chakviau nge vote thak hi ngai poimo mo katu te pan ni son mo motorin nang ni motoran ni lo min ron khoi na motor thar dek bai alom khom mai chu edu na huna vote thak theye ani tak chu vote thi e vo ingzam ngei thak tong o ka se lo tam tong Kum nau pang lam tepo he in thlanna a hian an phur hle a vote an thlak voi khatna tur tepo in boruak muan om tak noya vote an thlak thei chu lom om an ti thu zonet palai an shilani ati chone nge Henry Mudan le hei vote voi khathlang na turania Sinung Hills Council in thlanna masabera vote in thak donania hei tuna qwa i omeka enge Mudan le hei kan vote thak hi hei aral monga kanin ain avoi khanna po ni ania kai katan chuan hei mi puite po vote nei po kan lo tama karin ai dein hetlama kom khata wain ka voi khanna ni angin hei aral mongin apo ruak po athianga hei miswale mo helte anom lawa hei aral mong de vote kan thlak theidon hi kan lom em mani Sinlung Hills Council in Thlan voi khatna a vote la te hi bial thut muntina zan in hian chiar ngal ani dona zonet chuan vote chiar tuthar berberte zan in chanchin thar chwa hun dar sari atangin zolbuk channel a live in apuang chhuak dona hi zonet YouTube channel a po clear thei ani ang Mizoram Larsap Thar PPS Sridharan Pillai chu voin khan rin omna thu tiam tira laklu ani a state puitlinga Mizoram hlan kai ani nuwa Larsap somni pakhatna ani I PS Sridharan Pillai do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of Governor of Mizoram and will to the best of my ability preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of Mizoram. Larsap Thar laklu na income Raj Bhavan Circular Law na nei hi Chief Secretary Pulal nun moya chuang ngawin na kai shwaya President Ramnath Kovinan PPS Sridharan Pillaya Mizoram Larsap Patana arwat na lekha warrant of appointment athiar chhuat nuwa Guwahati High Court Chief Justice Ajal Lamba an rin omna thutiam tirin alaluta hun engimochen Assam Larsap Professor Jagdish Mukhian Mizoram Larsap ni na amui chu athak ta ani PPS Sridharan Pillai hi kumsang kazwa somnga pathum December ni khat khan Kerala a Venmoni khwa a apianga zirnalama BA LLB ani a ukil hlotling takni in Kerala High Court a ukil na athok thina mipui rongbol turin politics luchilin kumsang ni pathuma tanga sang ni paruk thleng khan Kerala State BJP President ani a nikum May ni somni pakwa a Kerala State BJP President nilai Pukumamam Rajesh Sakharan Mizoram Larsap Palaklu ani Nukhan Kerala BJP President hi ani chunzom le ani tun hi Mizoram in Kerala mi Larsap ani pathumna ani a PS Sridharan Pillai Mahian Congress Shwaito Bakom Purushothaman chu
kumsang ni som pakhata tanga sang ni som palit chung khan Mizoram larsap alo ni to a Kerala BJP President Kumanam Rajasekharan po nikum mei atanga kumin kumtir thleng khan Mizoram larsap alo ni to bok voina larsap laklo na inko ma hian Chief Minister Puzoram Thanga Assembly Speaker Pularin Liana Sailo Home Minister Pulal Cham Liana Health Minister Dr. Arlal Thang Liana PNE Minister Puarla Zir Liana Agriculture Minister Pusila Rin Sanga Supply Minister Pukela Rin Liana RD Minister Pulal Ruatkima Social Welfare Minister Dr. Kebe Chua Law Minister Puti Jelal Nuntluangale MLA te Chief Minister Louis MPCC President Pulal Thanhola Mizoram State BJP President Professor JV Luna MLA Louis le sarkar mi poimo sang te antelani Voina Mizoram larsap tharata na laklu PPS Sridharan Pilayan Mizoram sarkar le puyin in po na thazok ane izel theinan theitop achwa tur thwasoi ama laklu na incom nei zo atuthar lakhom to te akom na PPS Sridharan Pilai chuan sarkar lai puin noya scheme mangin tranpuina dwana ni a hengte hi Mizoramin a hai chwa zel theinan ma lak tur thule paso na na chakzo ka kalpuyani theinan tranalak tur thwasaya Mizoram le apiana Kerala chuan in an na tamtak anneya hei hian atan po olsam na tamtak athlena be seiti soyin khwalzin hipna konga po tranlak thei abe sei thwasoi Zonet changin PPS Sridharan Pilai chuan larsap ani anga Mizoram mipui laka amo phurna sang hlen chuak tura tranla ka tum thule Mizoram hun kil khor berber te po athei anga tam tlo atum tur thwasoya tunma in ezon na atan ukil na athok thina anua politics lo chille in Kerala State BJP President hialani a hei hian larsap mo phurna a hlen chuak konga harsat na asyam lo tur thule Danin larsap mo phurna apek te hlen chwa chu athil tumber ani tur thu asoi larsap thar PPS Sridharan Pilai hi Kerala a achung te le Chian tra ingamo zatin anron troi oma ama troi om tu zinga hian Kerala a Christian sakho shrai tu te po antelani SBI Mutual Fund minga sumpei punnalem siam tuwapu apar khatla a pisane Mizo Overseas Employment Agency sa thoktu mi pathum policein anman Aizol SP pusila za ngawane na tanga Zonet thudondanin SBI Mutual Fund ming ho tu te hian darlon le thingsul khomite hne pung tamzok toktarin an hne sum anda tira an sha theichina sum hi cheng vai bel chekhat vel an mani dor tu te hne na tangin an dong to a an sum hi za a som ni palia pung turin mi pui hne na anin zwarani SBI Mutual Fund ming ho tu te hi an firm ming tak chu Mizo Overseas Employment Agencies ti ani a apar khatla a pisa hongin heta in nam noi hi meichha pahni le mi pa pakhat anni hemi chungchanga hian SBI lamin in rinni khan Aizot Police Station a FIR an theluta police ten chuizui ngalin mi pathum te hi an mana thuzo fia turin an kola an chuizui mekani SBI Mutual Fund ming hoa Mizoram hun shanga Mutual Fund Investment zwartu te hi an shat puiloti SBI ho tu te chuan an soya voina thuchwa an siama SBI chuan Mizo Overseas Employment Agencies minga partnership registration nei jero sang puyale malson tluang puiten SBI Mutual Fund mingin apar khatla a pisa an neiti an soya media lama advertisement te an chwati soyin hei hi an shat puilo thon soya an mani nena sumda tu te chu za asom ni pali in apung don tia anin zwar chu investment zor chwa dan dik lo ani thule mi pui bum na ani ti SBI thuchwa chuan asoi Mutual Fund Investment hi Association of Mutual Funds in India noya inziak lu te chawin anti thei ani lain tuna SBI Mutual Fund ming ho tu Mizo Overseas Employment Agencies te hian engma an nei loti an SBI ho tu te hian an soya SBI Mutual Fund Office hi application reference number nei te po in du an ho thei ani lo thu soin Mutual Fund Investment rate fixed thei ani lo ti an soya mi puite chu Mutual Fund Investment zwar tu te laka fim khurturin an cha ani Trumpui branch YMA in Sakortui chuna Tongtrai Bethel Camping Center a Tanpuina vo in Khan an hlan hemi pwala in khom toy bot saya Central YMA kumpuan chairman Pulal Machwana chuan ramle nam tungding le turin Mizoramin malam apan mek ni in asoya chakzoka ma ason thei nan
achunga cheng mizo nula le tlangwal ten thil chin thalo an nei te an sim atulani ati pulal ma chwana chuan tongtai Bethel camping center a omte chu mangai na le do theina nen khotlang YMA nu le pa le center thok tu ten an enkol an ni thwasoya hei hi mangtangkaya midang lam mithar ramle namtana faduom ningei tura anril ru siam turin acha ane pulal ma chwana chuan thwampui khotlangin anmani in senga midang tana anin hlan chu fak omati thu soyin midang te ti mutu anni ngei abe sei thwasoyane thwampui YMA in tongtai Bethel camping center atan puina an hlan hi poisa fai baka ei turle bungbelte an hlanani tundin huna tongtai Bethel camping center a hian campers mipa zanga somthum pali meichia za somli pasari naupang pali le thoktu paruk an omani kumthar sangni somni April thla a Yonglai Association YLA General Conference nei na tur mun tur longtlai vengpui playground table dan tur tukin khan PH Biak Zava MLA Hova enani longtlai East Bial to MLA PH Biak Zava hi longtlai vengpui VC member tele vengpui branch YLA shwai tu ten an lodong songa kumthar sangni somni April thla a YLA General Conference tuang taka an thlen theina tura anin wat saina te YLA shwai tu te hian lo shilin har satna an nei te PH Biak Zava hna hian an lo thlena PH Biak Zava chan YLA ten bulan lo tan na turin property house saknan chengnoi nga pek an ni tur thu ashilani Tokalo MDC Bial by election nei zot ta ka BJP ticket a thlan tlin puem laiko chu vo in khan rinom na thu tiam tira laklu ane hein khomi MDC secretary puke chijawan akai shwaya district council court president upachi licha in rinom na thu atiam tirane laklo na in khoma hian MDC CEM puem zakhai baka EM dang tele MDC sarkar hotu te an telane Mizorama motor ke a athona nitrogen thun theina masaber chu nimin khan ramhlun venga lalbiak liana filling station a honani ahonna in khom toy bot saya IOAOD Chief General Manager Utia Bhattacharya an nitrogen thun na hi ahonga motor ke a nitrogen thun chu lirthei khaltu te tan ahim le ti soyin hetianga athona nitrogen thun na hi Mizorama petrol pump danga po hon chauzel tumani ti asoi hein khoma hian IOCL General Manager Operations BK Sharma Deputy General Manager Mainak Patra SDO Alok Datta le Manager Retail Sales Vishal Kumar Alok po antelane Sinlung Hills Council in Thlanna masabera vo in khan bial so pania boruak muan om tak noya mi puiten vote an thlak Mizoram Larsap Thar PPS Sridharan Pillai chu vo in khan rinom na thu tiam tira laklu ani a state puitlinga Mizoram hlan kai ani nuwa Larsap somni pakhat na ani Katizong CHANCHIN THAR kan puan thei chu ani